Cahaya Quran lebih kentara dari semua cahaya yang ada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fawajada 'abdan min 'ibadina atainahu rahmatan min 'indina wa 'allamnahu min ladunna 'ilma. Maka mereka bertemu dengan seorang hamba dari hamba-hamba kami yang telah kami anugerahi rahmat dari kami, dan telah kami ajarkan kepadanya ilmu dari hadirat kami. Tafsir nomor 1708. Siapakah hamba Allah yang telah dikaruniai rahmat Tuhan dan yang telah diajar pula ilmu olehnya, dan yang untuk mencarinya Nabi Musa alaihissalam dalam menaati perintah ilahi telah menempuh perjalanan begitu panjang dan sukar, dan yang merupakan pusat perhatian dan pemegang peranan utama dalam seluruh kisah itu. Orang itu tiada lain ialah Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang rohnya telah mendapat perwujudan dalam kasyaf Nabi Musa alaihi salam. Alasan-alasan untuk itu adalah sebagai berikut. A. Beliau telah disebut abd, hamba Allah. Dalam Al-Quran surah kedua ayat 24, surah ke-8 ayat 42, surah ke-17 ayat 2, surah ke-18 ayat 2, surah ke-25 ayat 2, surah ke-39 ayat 37, surah ke-53 ayat 11, dan surah ke-72 ayat 20. Sesungguhnya beliau adalah Abdullah atau hamba Allah yang paling utama. B. Beliau disebut rahmatan lil alamin, pembawa rahmat untuk seluruh alam. Surah ke-21 ayat 108. Nama julukan itu dalam Al-Quran tidak dikemukakan kepada siapapun yang lain kecuali kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. C. Beliau dikaruniai ma'rifat ilahi yang berlimpah-limpah. Surah ke-4 ayat 115 dan surah ke-27 ayat 7. D. Hamba Allah ini telah diberitahukan kepada Nabi Musa alaihissalam itu tidak akan berdiam diri. Ayat 68. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diriwayatkan telah bersabda, alangkah baiknya bila Nabi Musa alaihissalam tetap berdiam diri. Bila beliau berbuat demikian, tentu kita akan dianugerahi lebih banyak ilmu mengenai hal-hal gaib. Keterangan Bukhari, kitab tafsir. Hakikatnya ialah Nabi Musa alaihissalam pernah menyaksikan tajaliyat ilahiyah atau penampakan kegagahan Tuhan dalam perjalanan dari Midian ke Mesir. Surah ke-28 ayat 30. Tetapi di masa kemudian beliau diberitahu bahwa seorang nabi akan muncul di antara saudara-saudara Bani Israel yang dalam mulutnya Tuhan akan memberikan segala firman-Nya. Ulangan pasal 18 ayat 18 sampai 22. Kata-kata nubuatan ini mengandung arti bahwa nabi yang dijanjikan itu akan menjadi tempat penampakan Tuhan yang lebih besar daripada penampakan pada Nabi Musa alaihi salam. Oleh karena itu,
Dengan sendirinya Nabi Musa alaihissalam tidak melihat gerangan siapakah Nabi itu. Untuk memenuhi keinginan itu, Tuhan membuat Musa alaihissalam melihat dalam kasyaf bahwa Nabi itu memiliki kemampuan-kemampuan rohani yang jauh lebih tinggi. Hamba Allah berilmu yang nampak dalam kasyaf kepada Musa alaihissalam, yang oleh umum dikenal dengan nama Khidir. Tak lain ialah roh penghulu para nabi kita yang mulia, Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang seolah-olah telah memperoleh jasad lahir. Lihat surah ke-7 ayat 144. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Musa berkata kepadanya, bolehkah aku mengikuti engkau supaya engkau mengajarkan kepadaku beberapa petunjuk dari apa-apa yang telah diajarkan kepada engkau. Tafsir nomor 1709. Nabi Musa alaihissalam tidak mendapat taufik untuk mencapai puncak-puncak ketinggian yang telah dicapai oleh ilmu kerohanian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Dia berkata, sesungguhnya engkau sekali-kali tidak akan sanggup sabar bersamaku. Tafsir nomor 1710. Kesabaran dan ketabahan yang telah diperlihatkan oleh para pengikut Nabi Musa alaihissalam di bawah cobaan-cobaan dan kesulitan-kesulitan itu tidak mencapai taraf dan bentuk setinggi mutu yang dicapai oleh pengikut-pengikut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Keterangan surah ke-5 ayat 22 sampai 25 dan hadis riwayat Bukhari, kitab Al-Maghazi. Ayat ini membandingkan pula watak Nabi Musa alaihissalam dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Musa alaihissalam dengan tidak sabar menanyakan kepada hamba Allah mengenai hal-hal yang beliau tidak mengerti. Tetapi Rasulullah SAW menunggu dengan sabar hingga malaikat Jibril menjelaskan kepada beliau arti berbagai hal yang beliau lihat dalam Mi'raj beliau. Perbedaan dalam watak di antara kedua nabi besar itu telah tercermin pula dalam tingkah laku para pengikut masing-masing. Jika Bani Israel terus-menerus mengganggu Nabi Musa alaihissalam dengan segala macam pertanyaan yang tidak penting dan bodoh itu, maka sikap sahabat-sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ditandai oleh jiwa waqar atau kesatria dan mengekang diri. Mereka dengan seksama menghindari diri daripada mengajukan pertanyaan-pertanyaan mengenai masalah-masalah agama. Baik Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maupun sahabat-sahabat beliau, kedua-duanya dengan sangat setia mengamalkan nasihat yang tersebut dalam surah ke-20 ayat 115. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Dan bagaimanakah engkau dapat bersabar tentang sesuatu yang engkau tidak dapat menguasai ilmunya? Qala satajiduni insya'allahu sabiran wa la a'silaka amra. Dia berkata, engkau akan dapati aku sebagai orang yang sabar jika Allah menghendaki, dan aku tidak akan menolak apapun perintah engkau. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni 'an syai'in hatta uhdisa laka minhu dzikra. Ia berkata, baiklah jika engkau mau ikut aku,
maka janganlah engkau menanyakan kepadaku tentang sesuatu sebelum aku sendiri menceritakannya kepada engkau. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullah ahsanal jaza. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cahaya Quran lebih kentara dari semua cahaya yang ada. Sucilah dia dari siapa datangnya ini lautan cahaya. Wahai Ilahi, Quranmu ini suatu alam berwujud sendiri. Segala sesuatu kami butuh